الحمد لله. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O barka da ŋun na ni, zani ŋa do ka wo nyuko wo, a lon wo balla, an wo ba Islam ro. An wo nyuko wo, a lon wo balla, an wo ba gonu ŋo kun saraka wo, na ba dem. Se koro wusu ba dem. Amin. O barka dani, ka wo boso, an wo ba Nabi ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jeza no ballabe. O barka dam. Ba da mi mere nyin tambe. Ko wo manga yi Nabi ama jeza no balla alaihi salatu wassalam. Ono tontongo kan Nabi ama bi funu nga do ka burum ama panka wombe kebe. Nana mere nyin tam. Ŋun na ya kanso. O yi Nabi ama jeza no dintin lo. Be ka bu Nabi ama sallallahu alaihi wasallama. Ŋun na ka pe Alquran no wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Nabi ama gina wo aya nundu. Ko ŋun na ye. Ŋun na ka gina wo ya kara Nabi ama Muhammadu. A wo jeza no wo no. Funu kamba wo fonyo. A wo ya ya ŋun na pa kiyoma finnu arzana za no wo kun yani jille ka kubi. Dembi ka wo jeza no wo mbesa. Sabra wo fonyo na takbir da. Nabi ama gina wo. Wallahi arju an takunu shatra ahlul janna. Allahu akbar. Wallahi, ya ŋun na pa, kiyoma finnu arzana ba paso ka jilli be a wo jeza no. Sabra wo fonyo. Nana mere nyin tan na. Ko wo tunto. Use kan wo tunto. Bi kelle jawo. Nabi ama, ŋun na ya kana bolen ki kan ki, a talla zanno ki, a par zanno ki, boron gonu ŋo kun ya arza kasa kana mi ya ki, na dampa, na dina bi yarbam, dina bin leyi an leyo, an leku. Wo ma bin kine ko anta fir wo murono. Ana gano boro tobo no we. Do ya ŋun na pa wa kangu, ko ŋun na ni yawra manga banne. Ko ŋun na ni zimma nga kangu. Ko ŋun na naka, tanni nga du ku Nabi ama da ana tunni ni gota no zubi ku wo ngoto zu tabu du so ku tolbo wa ku sew kan ka arzana no, insha Allah. Bi kelle jawo sallan da wono ani Islam ba dina bi sallini. U bole ya ŋun na pa wa ka gwa biya na so dan ko kwayo ano zekura yor sarab no. Bi jawo wo kan samba bi wo liman bi wo moro bi. Wo ya barka da nguta. Na tuntore kam. Pere ni nga du kan yere wo a pi won fe na jinna ŋun na panno nduna. En tout cas, mi bani a nyota guta. Mi bani ana gani an gasu wo feru an yi sababu wono sanzi kano yinno piyanno woke. Ŋun na yi so ne kangu. Wo gonu wo ko turka maso. Use kangu turka ma turka ma mangam. Wo su zibam. Bara nyor gutanna. Dunya be fasiba no we. Ko ŋun na nzure bene. Wo ko ni nyinta na kwa e finna. Na kan dora zoro ko wo gwasiba we. Wo jilli na tu. Na kan dora zoro ke. Wo gwasiba tara bura we. Wo ko na fet fet na. Ku dunya wuti bi. Govan do na na me wo gwasiba we. Tawo ka. Nyiba ŋun na ninde. Se ba ŋun yor yor. A nyor ka wo guta. Ziba ni nga do kambe yin sababu wona bolen ye alkiyoma fenu. Bi yin no piyan no. A nya sunu. Biya ka mo yan la ka da so. Kan ye wo a nyor ba da won la. Wo gonu ŋo kan yire wo. Wo yin no piyan no wo. Mbe mi yani. Wo mbakare. O len ta ma ko ban ka ban ne. Bo do ba wa bage. Moro bu boku zina pin ka wo. Se kan wo ta wo dama wa zibo so. Amma moro be a boku zena pin ka wo, a gina ko wo leta ma ko wo nyino, ko no ba ban ka ba wo mbe, ko ban ka ba wo zoro. Example nta mo kuma pin fom an pass ba. Ngo goye nyinta kana loke, a zeke, ni wutan pa denu. Mo lo ko ne fobre dango be, kam gobelet ro ke be, vitre, mo lo won kwa. Kan ja, mo lo ke assiette ro na ban ja me. Ga fo du ka yona dabara wuna lem. Bron bono fore bengo. Parce que logotore pengo. Mana fobre da, fobre kare da mana na be. Ma pi kare to gobelet mana ro be. Parce que logotoro nungo yabam. Parce que ngo aya zemma pore pore. Ge ne bimbi a zemma wuti yaba. Fobre kare da mana mo lo be. Ma pi kare to gobelet mana ro be. Logotore pere ngo a manga kan gwa lafi ke. Donc, kumba no fobre da moro na kam wo da na parda wo be. Te ni nga wo, gobelet to bo parda wo na da. Ka da be wuna lem. La ga usama lomba pe gina no. Awo zibe, awo mo lo gungun toro. Fu kana na ka mana a laro ma. Ka mana gobelet ro ke ka fora dara kan. Awo yam, awo laro mo gungure. A zimbi so, antana mana laro wo si. Ka mana gobelet ro ke. Amba ka. A lare bo, a fora dara na karasi bo. Unda ba doro ba kan zibi ke. Ana bom bideo. A mana ro na ko finni ngau kan gobelet ro ke, zibi no fobre bengo be. Ana ko si, ama nga nyene ne nyenta, ma nyene jitare be. A ba o ka bange. Mbo ya ba ba dun to be. A bi sedu ban war, mo lo ka gura ya lo. Mi bi na no a wole tama, ana kawo. A pe o ka bange. A kawo ba ban zira fombe ka foda da abra kan. Lewdu binca manganje, wona ngana ka, kama tudinu tudan. No, ana kawo ka kita, kawo le ko zida niveau wo bi. C'est pas la peine ka yata yal mana rosi. Ba ono fore da ma bara kala wo lenso. Do lewdu binca wo bi. Fuku dundo ze guta. Fune ka ya na nama yi no piye no, bare mawdu na important quoi. Sura ba dan man ba ma jinu den wi, mais moro fune ka bona ka wana yogo. Aw yo Bukhari no. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Apu wombu, lam yatakallam fil mahdi illa thalath. Gon woko mi ba, ban funu ba ma be, a ngwa ka ko. Hadisi jinta no. Go ka toro do balabi, Nabi Muhammad gina wa sahibu Jurayj. A gina kan Jurayj gwabe ke. Hadisi bi, hadisi jintam, fil Bukhari. Nabi Muhammad kana pe gina Jurayj bi, gwam a nyinta Bani Israil lo balla. An bakare, wuso zure za gandawo. An bolema, an tana burbabu, an zungo so. Benda puma ar-rahbaniya be. Rahbaniya, gwam bo, ana zagra ba kuma zai, an ta ana lewa dim, an runzu so wa dim. Mais be ba dina no we, Islam ba dina no. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gina la rahbaniyata fil Islam. Nabi Muhammad gina rahbaniyata ba Islam ba dina we. Kuma fitna wakat. Ko fitna da mana le ku niveau ni ngau. Ke be kono, ye be da me zungu na we. Zata we me bongo ita, i zagra ba zaman ma. Tebri dem. Bade duniya a yi kankan san lahira na yi kankan. Tebri bu dem ba ku bani yim. Kani fono ki loki, ibri po bu, ibri dore me ya, a wakati ma. Guraji be, Nabi Muhammad gina wo tawa ni pozi. Mbo kuma na burbabu anu zungu so. An nana frantazi. Kaya diga. Aya lo en nafira dam. Annabi min jina na bir, a gina ya Jurayj, ya Jurayj. A gina a nyinne Jurayji. Ama. Am kan ya dambi, a gina ummi aw salati. Mi ya zera ge. Bi mun ya bu continue. Mi ya zera ummi nange bi mi ya bu continue. Ay, a gina tukumi ya continue bara. Ana ya bu continue. Ana da na bizi. Ana na wusi gan cem. Deuxième jour, a na na yambur ka daga so, a lo nafira dan so. Na na biri a gina ya Jurai. A gina ummi aw salati. Min nange be min ya kuntini. A mo ya bin samu. Troisième jour, a na na yambur so, ka bi daga a lo e ya dam. A na na bir. Ay, an me na bine, ngota na kuntina ya. A na bin jim, an doga dano. An doga yana kara. A ŋun nani, a ba ka imi yasi, fuki nyana da goga. Ana wusigan cem, na ka ba monna. Hadisi bi fil Bukhari. Domin pi yabi. Gonu ŋo Bani Israil lo, gonu ŋo kono kono awo be. Ka o tano bu wana minga ba mur guta. Usu nyiba guta wa busu mburoma. Boro ŋo ko wa fitna bama. Ntanna kuma kan nyimbere gore ninga ki. Bigina awo yem, ka ta na minga kaw, kan wuta kana ki. Ka to zamba. Wala, ke ba mambi ya tongora. O, ku bwe len tama waya karebu. Dawo moro fu kuno dundozi ya raw duma de. Ba gonu won taw kawai menga ba mor. Ngo sunna mun ne wembe. Kunna ma bara. Ka difo ninga ba kebera. Kebe to zamba. Ngo mor ba wasi be. Makala no zezi be. Bin na dama zonzon. Lumanta anana menga ka Juraiju a gina ge ka nguta kana ke. Ŋun nanim an do Juraiju ma kam bunya ninga do kollo muro mike. Lumna dezi. Fo dundo no bonni, fo dundo na ajiro bo, ana don foma. Lumanta na menga ka. Fo dundo bo an wuta kanki. An tolwa mbe jisi. Fini ka ba nyewe be. No bom. Ngo ka nyene ni a Juraiju nyene walo ge. A be wuta kana oke. Ay, kuza no kum bolem ya na kama le yokulem na ya sunu bona burbu na da zerelew. Na burbu pisga. A bonge, temuru nume we kanke. Ngwe wi nyada luno numa. Inyi kankina. Abin na to, na jinya. Kabur. Nafira da piya. Amba ka nyi bige, na bor nyi bim. Ana wuzin nyiw naw. Agna anyina. Ewe zinin kani, nyiw gna mo zim fo dundon ka nabim. Suno banyano. Bo nyiw yi fimbu dude. Gowo, Allahu akbar. Kaman ki wo ya fara baya. Ebe burbi wo usi wo do sarman wa kew. Agna ay, a'iduha min at-tin kama kanat. Mole ta maka usi ga do tam amba ambi sibim. Be ka dina moro gono. Hadisi wi sharha no. Fath al-Bari. Un kibi nafira dam. Ebi nani wi birme, ebi zini wi birbi. Zagra zagra bi. Ki zereta. Insha Allah. Kayu nafira me. Ya bi zereta. Ya mi a biderem. Kumbum fariram. Ama ku nafiram, ani bir a, zagra zagra, ama ka, yana da na biki ya de nya ke bor. Misi ba we. Ibi da me ya nya, iba keta. Me ya wi na dam, ina na tuni bir, a dok bena bambe, ki ya zereta. Hadisi no numinto. Don lewdu bin jawo be. Mawdu bi, mawdu ni a nyoron taw guta. Ana ganso, wonu tur kama, tur piyam. Wa ma nga wasi. Bada bin na kam. Wo dunya mi nga yi wo ma yor yor. Lahira so be. Ana yi wo ma bu yor yor so. Ledu bin caw be ŋun na ye si ŋum. Bi celle jaw. Mawdu ni nga do kunya wa ko sura ba bura ubi. Sura yogo beni. Bara ko wa bur be, wo bur ko bu wa zubai. Bur wa ko bu ka nyor ma. Wo ka samba zi ka wo ka samba mi sunno wo ke. Bur wo tur kama. Be kumba ye wo pa, kan ye wo ze ko ti ba pore. Mawdu no no bura wo be. Wo fer kangide so, bada ka samba wo ga won tama, kanu lima no ke. Ko ya pre ninga pi, ani yire tar surembe, sika ba wo zen kuti. Bada dinter kama zano wo manin taw, yi ku bonzaw. Ye ku zen kuti. Ye ku dundon banka buro. Kun gwadin ya tarso, na boza se we, ye na malen so. Bungun na len tama. Hijab buraw. Kun hijab, a le ta ka pin kawo. Fu ni ŋa do, fu ni ŋa do kullum ba durama. Ana nyanni ti. Go ni biro mba nyanni yire. Lu nyanni mba kere. A jiran le karange. Islam ba dina no. Kun hijab, mi ba hijab buraw bi. Goy le kan mi ba buraw an cen latowa. Gafaro no. Ani ye moro nungo kan yire ni zibare mi ba. Bare kun moro yogu si. Ba ferfen na ya. Moro kono tere buraw be, yogu no. Kun moro kuni zibara mi ba, ani yire wa ahlu sunna wal jamaa moro mbe. Ni le ka le kwa wo jillibi. Ana sa a'imma al-arba'a, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, wa ghayruhum. Mi ba hijab burawa, an cen wa. Le ka le kwa Ibn Taymiyyah kwa wo tu. Le, mi ba hijab burawa. Mi ba rotawa. Buro kwa wo jilli. Ya leze kura. Onwu Islam lo. Hijab a wajib kanke. Fu kan so, ana manga sutura. An fu duma. Fu bi an bir yerga. A ba ka gore mba tawe. Ni na gore damai. Ka cem ko na bonde ko waye luno no fu bi waye. A gore tawde ana nyak boren kanam. Buro leze kura jilli. Ke bayi ŋu muron taw. Na pere ŋu hijawo bi fo beni. An tilai bi. Bina mi ba daron kwa. Mi ba roni an buddunto zamana ninga ku won tawna. Muro nungo kun leka lebi. Buro mi ba beni. Biya ka ŋu pere ŋu, président na pegina wo. Ka wole ta ka a tarsa be. Go nungo ka yire wo leka le. Ni denter ziba. Na nyamur kan denter kibi, ka daga bo mi ba ma. Go nungo kun Misra wa gara ma bi, ka dundozi. Bata buro, bana fa innal hayy la tu'manu alayhi al fitna. Bana Misra kan be, mal basi yambara buro kan fitna ke. Ko diga a imaro kun cin kwa wo jillibi. Buro kwa wo jilli me ba hijab buro. Na pum hijab bi. Foni an wajib kan Islam a loki. Islam a lu ninga du ka lentama. Ka zungun nano. Ka ya bolen ye arkiyoma finnobi. A hijab darama. Amma hijab, Islam a lu ninga du kan yire wo, a bir nyiban sembe. Bin na tan yar ko. Ka ye bir nga bir nyiban seni. Ki i mebtu mam i bon gargara. Ki bir nyiban sini. Amma ki nyiban sembe. Fo ki hijab duima. Amma ŋun na ya pe Alquran no. Bare ku gwa gana hijab bi abi tilaya. Wahabiya ro fom. Muhammad Abdul Wahhab ya kitanne. Mene dina bene. A mi ba be, do ama ambura dalilun wa. Islam ba dina no, mir mi ba ma wa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bari hijab ba dalil ta wa. Dalil ta Qur'an no ga bazi. Bari wo dina ko wo jillibi. A ba ko wana mbi a kusabi ay Qur'an no. Wo wuri zibro fun fone. Ko dina mo lekare bin Qur'an. Mais Qur'an me ba hijabu ra gena ba. Be aya du, gonu wo kuna pere ŋu hijab be wahabiya ro fom be aya du abonya Qur'an no ra. Ge ni na fahmra. Ge bo min to ka. Ay, non, parce que ku wahabiya ro la non na bambe biya ka wala wame. Ka wala du la no ma so, awo bakan wahabiya la no ku fodi. Amba ninga zapi. Video wo mona yi. Ni ta no sura ba, la ka zanan dal. Agnaw. Wo burgo man ya da be. E dina no ge. Mba baw ge. Agna sram, moro agna sram. A kibi da Bukhari no ka Muslim kibi. Muwatta Malik kibi. Ebi 90 ma bi, ebi ya yimbo hadis ro tam. Mais bi ko Wahabiya ro sanna ba ziba na bambe. Bi aka wolo akwa bai. A ŋun nan ke. Ana pankana. A ku mena taw. Wallahi lazim, video. A bi ko Wahabiya ro sanna ba ziba bi. Bi aka wo wa bare. A ku mena taw. Ana nyibo no kana so. Donc hijabi bi yara bi manan taw quoi. Ku meni ya. Ŋun nan ka gina, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Ay no nduya. Ko buru no waw na tafsir ba ko diga wa. Nga ay, ana wusga bisan ko diga. Murka na paragi na wo, hijabu babe. Aya, mun ne wella. Aya na wo ki Laraba mo wobra mare. Ki wusga bisan ko diga wa. A wo nga ana pra. Subhanallah. Aya wo kana clair wa. Gwabra nyan na ku min nyan le zam. Dunna. Wallahi lazim. Donc, hijabu manga, ŋun na manga ka ni yire wa a bur aya hijabu bim. An zin nabiyama tasaro sahabro. Sahabro la no hijabu ba mo den ni ngambe. Gonu ŋo ka ni yire wo. On lenta ma ka nabiyama sallallahu alaihi wasallama. Ashabro ka lanno ko fo ba dindabe. Amba ŋun na na pe Alquran no a bro za no bolen yibe. N lenta bole duma be. Bro ni hijabu durama wa. Ke wala ta bole duma be hijabu dima. Idew lukambe, a me kwa wo nyannam. Mais a firza taw guta. Ki mi ngam bo e jin zara nazi. Ki Islam wala no yekuna garba moden nga. Mais Islam nyum bo no yekuna garba moden nga na batam. Wallahi ni fu ko so. Peper mu fu ga ma tan naw. Am ngam korba zema. Am fo gara nyan pa ma ngara. A nyan pa da ma ngabe. Peper no fo ga la. Ano kuzan kan kana ga mara kan cina ma tambara. Awna nana. Feza tawde. Na Islam wala no. A feza taw kiminta daso. Zafal lere ya ku. Imna Islam wala no in taka yada. A zajil na manga ma gargara. A ya wana dam. Zajil ban ban ma gargara. Ana gin kana yada de. A winna ma gargara kwa. Ninga minga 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 misa ma gargara. Wallahi lazim. A ya wana dam. Ese yambra. Bari ya manga satro wono ya. Bure na tungo من شروط صحة الصلاة ستر العورة la. O ya ki win ya da ko ya win ye manga. Ana ni bolem arki o ma finno be. Bari ya be. Bole ni zi. Ayin adama yi sababu. Ziba gutam am yin sababu ana gwa bole arki o ma finno. Ku gwa to iya dam manga. Amma nabi an panga صلوا كما رأيتموني أصلي. Ki wi ye ya ba yar yar so. E wi ya wi da manga amba wonna wo na dabni amba nabi ama dabni an folle ka so ana yi sababu ya yi mbre kusa na bala ke ma finno. Bala wonna ka pe Qur'an no go kunya ga so sew. Zaba yi non te lar nan larbiya. Ere lekara kunya pe mun lo. قالوا ما سلككم في سقر. Wa ele lekara قالوا لم نك من المصلين. Wallahi. Wo inta dunya wo ere lo ba yogo. Mais wo premier erreur we. Ya wo into sarbama. Trop. Wo ra dara lero. Funinga ko fonyo wo dare. Funinga ko wo dawa misto. Wo dawa soro kwai. Funinga kana bi buru wo bin kenondu. Wo premier erreur be binna. لم نك من المصلين. Be ke teni ya ko Islam lutana ya da ma ya. Ana nyanni ti. Usul wa ya bu duma wa. Usul wa ya bu duma. Donc, dina moro leze kura jilli. Ani ire din moro nungo ku meba ni zibam. A moro ta meba bir zibam wa. Eka, ki be danga fa ono wala. أجمع العلماء الذين يعتد بقولهم. Naam. Moro nungo ku meba ni zibam bi. Bro leze kura jille, ngu minno di yin kanam. Sura ba dun to wa. Ke bor jawabi wasi na wa. Ka yo do mun ne mi zi. Boro zan non, boro zan non taw di ta na zi. Ya le ze kura jilli, ŋu hijabu bi a wajib. Leni ŋa du kani gire wa a tan tar sukuma binke ahlu sunna wal jamaa mura wa no bi. Bi mir bi karam. Bina ahlu sunna wal jamaa mura wa balla bi. Nungo ye yim a tilai. Nungo ye yim bina a minga me tilai be ni. Bara ku ŋu tilai be, ku luna ka mi labi, a zunuba yim. Me gonu ŋa kuna yire ŋu mustahabu me ŋwa minga, ku ŋu luba ka mi labi, a minga a yoso ni yim, me kana ka mi labi, a zunuba ba kanke. Boro na yibin be. Ma Sheikh Al-Albani. Naam. Sheikh Al-Albani yin tana yim mam. Sheikh Al-Albani min kibar ahlu sunna, ulama ahlu sunna. Masha Allah. Muhaddis al-asr. Agna la. Luna me bi nya kunda normal bi. A bina tila yim bi. Me mir bi. Ana ka mir bi la bi. Bina awa tila yim bi. Me la me bi nyimbo no, kane la no ke yin ture ni bo, na ka mi la na ka na agna la. Boro kun ka bo tila kun na kara. Awa ya songo. Awa la wa fukun ba ma. An gafu gosra ba. Ku karmini mbi, ira kuma jalbabul mar'atul muslima. Ke gafu du kanda ba ko karmini mbi, e bi nyori yingo guta. Masha Allah. Bu kuzini ga du ka ba. Foni ka yuma so na prag na ab tilai bi. A zembe dalil lon so kwa. Ana pma. Kumbam lewudu bincam. Naam. Kamila bincam. Amma ka gota kamila beni. Bina dina muro wa leze kura jilli. Ana sa ahlu sunna muro le ka le antulo ma ze firma bi. Ya zi leze kura kwa wo jilli bi. Mu hijabu bi. Foni am pakra kana Islama loki, kana Islama nyumbere ki, kan yew hijab duma. Ka yew, a inji ba mun na nafsana alkiyoma finnu. Don lewdu bin cewo bi. Uso tuntore dan wala. Uso tuntore dan wala. Uso tuntore dan wala. Bare go yogo manga dita. Ba hijab manga. Go nungo kuni deba ban ka mo pero ko dita manga be. Boro mo ngo ya yem mo pero gafro no manga. Bible bo no be. Ngo Bible no be hijab mi ba taw. A mo pero lo manga do ba a hijab duma. Boro mo ngo na yi dita na pun wo. Ke bi dinga réseaux sociaux ro no. Gafu ninga du kan ire wo, Yahudo kana sono ko on sarba ma bi. Tawrat wal Injil. Kan bi ko a wo jilli bi. Fof du gota na no. Na yi napin kan wo ndita. Mun ko napin ko Islam bi bo am jim. Amin mi ba no bare. E kini mi no bambiya. Bo e lenta ma no zi. Ka yu gwa kan ire zalle zi ba beni. Islam no la no kan nyimbo no ko kono bo no ba tan yar ya bo nyori na yira no. Wallahi na fas wasu bano. Bo nyori na yira no. Ma har karam. Bon taw ani be arrangin lewdu bin cew. Em na ngam no Islam la no kono bom tan yar be. Ka mun gwani kan yire o jaderu wa. Kono bo tan yar ka ba dare ma wa. Ko meni pere no ndoki bin takiya ite ya pe. Goga no hijabu ab tilai Islam lo ka ka mo duma lon lo ambo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Islam ba dina biya. Isi ba kwa wo ab yarwa. Isi Islam ziba ya Allah. Islam ziba kwa wo jila nyoko na bare. A meba ni, a ziba ni, a fobre ni, a tare ni. Kwa wo jili condition ra taw. Nyoko re taw. Dina usobi, ngunna min kwa wo bokuzi. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Ngunna fo biye bokuzi ana panka wonwa. Islam a do ba ana fobi lo, a do ba ana comporte lo, a do ba meba lo, leka a do ba taw, leka a do ba taw, a do ba modama lo lo, a do ba ngasa paro lo lo, a do ba mbo paro lo lo. Kwa kwa wo jile dina no wa. Me modama bin cew, a mi bara. Islam ya do ba na modama lo lo, Islam lo do ba modama lo lo. Na kwa wo jile na dina wa bokuzi ana panka wom. Donc, abo ko wo torka, gonu ngo ko napre, no, hijabu be, wahabiya ro fom. Ma hijabu be, abu pakdai. Ni hijabu ya sra bongo, na sun soro wombe. Kullu tana biduma, ma nyimbere tana biduma, na sam, na bara sabotin be, ka bi diga mai. إن تسخروا منا.